Hello everyone! Let's explore the beauty of our nature. Miskin lapo kayo, pero galakaw-lakaw gihapon ang gwapa. O diba, miskin lapok kaayo, pero ang beauty mao gihapon. Miskin gaulan, miskin nalapukan ang tiil, pero ang nawong still gwapa gihapon. Kaya mga kagwapa, miskin unsa ka lapok, mo baktas-baktas gihapon ta. Because if you truly love our nature, miskin unsa ka lain ang panahon, miskin unsa ka lapok, mo baktas gihapon ka. Hay nako, gipangkapoy na jud ni sila guys. Sobra ang lapok oy. Grabe ka lapok. Pero ang mga beauty, guwapa gihapon. Tanawa akong beauty oh. Look at my face. Very beautiful oh, di ba? Miskin galapok pero garampa-rampa gihapon. Because that is the definition of a beauty. Oh my gosh. Grabe oy. Gikapoy naman ko oy. Pero akong beauty mo man gihapon. Naglibog ko unsa na ako akong beauty. Miskin unsa ko ka stress, miskin unsa ko kakapoy, akong kagwapa mao gihapon. Help me guys. Grabe ka lapok. Sobra ka lapok oy. Pero akong nawong gwapa gihapon. Char lang. Hoy bakilid kayo guys. My gosh. Grabe. Lisod kayong dalandari guys. Oh my gosh. Help me guys. Grabe oy. Oh my gosh. Unsa ni diri dapit? Ay. Hala. Nindot ta diri oy. Na ako diri sa Wala mga lagi siya sapa. kuan. Kasi gusto mo maapas diri sa sapa. Ay, nami ko sa sapa. Maligo ta ninyo. Hala. Dami Kami kaya maligo diri, diri guys sa among Dari lamog sapa. siya. Basi gusto mo maapas diri guys. Dami kaya maligo diri. Sobrang lamig. God, I'm scared. Oh my gosh. Oh no. Hala. Ano yung daan? Oh my gosh, saan ako pag-agi diri? Oh no. My gosh. Oh, Hala. Oh, oh my gosh, my beauty. Baka masira ang aking beauty. Oh my gosh, thank you so much. Naabot na jud ko diri guys. Oh. Wow. What is this? Guys, before you love for someone, love first love our nature first before you love for someone. Thank you.